no twi kaisa tabuk newspaper o ongkhorwi social media o viral wng tongo je forest department ni phasingtwi notice rijak hwnwi. Ang bwswk jora twi kubui tei bahai amo. Forest department ni phasingtwi kaisa notice le phaikha, kaisa ani bumungwi notice phaikha. Abo je jagao Montang tourist place lukurok thangjaknai khaimani, abo saboni jaga. Tamoni bagwi aro uchched khaiya wngnai aboni jukti soho phainai 14 tarigo saphaidi hai hwnwi kaisa notice rohorkha. Hwnkhe ani kok khe hai, Montang Valley je bumung, a Montang Valley ang no bumung pharo. Abo 2021 chwng Tipra Motha ADC o phaimani yagulo. Aboni swkangno aro rogo kwbangma chwng thango, kwbangma bisi swkangno, 15-20 bochor swkangno a jaga thango. Kaisa khub naithothok jaga. Montang ni ortho wngkha bolongni mwsamayung tongma jaga Molsom kok bai. Moi hatai hwnkhe hatai kuchuk. Montang hwnwi aro Nunasoro kunu jagani bumung kwrwi. Dotto Molsom Para, Nobojoy Para, Baigon Singh, Proja Bahadur, Twikol hai hwnwi chwng Nityanando Para hwnwi se tongo, Montang hwnwi kwrwi, ang se Montang Valley hwnwi pharo. Hwnkhe bahai khe tamni bagwi ang aro khlai, tamni bagwi aro thangkha. Aro ang kaisa nirbachito jonoprotinidhi wngmani pore aroni lukurok salaikha, forest rok aste aste borok age huk chamani jaga, age nokthai, age kami kotorma tongmani Nityanando Para hwnwi, Nityanando Riyangni para. Aboni bagwi abo Nityanando Para hwnjago. A para o age tongmani a jaga rok borok patta manjak already. Borokno obono norokni jaga hwnwi borokno aro 10ta patta yaphar rijak. Ani yago tongo a patta ko obo oro. Oro tongo, atta patta tongo, tei kaisa tongo mobile o WhatsApp o borok patta. Agi ano borok rwmani. Oro Chakrati Riyang, Jomoiti Riyang, Josurong Riyang, obo hai khe kwbangma ni patta tongo. Hinkhe tabuk kok hinkhe aro tamoni bagwi abo o je patta gwnang rok borok sao chini oro bolongo chini thangnani mungsa lama kwrwi kha. Huk chawi chwng pusokliya, ai kwrwi kha. Chono thangnani kaisa lama khlai ri nwng jehetu ADC ni montri wngkha ba. Eke ang borokno aphuru kok rwma tongo, ang norokno oro kaisano sombhabona tongo, hathai sakao tourist place khaikha hinkhe. Oro tourist bui naithothok nuthoknani bagwi phaikha hinkhe norok oro dugan ri mannai, hotel ri mannai, o tourist place develop wngkha khe norok abo baino norok develop khai aro job employment wngnai. Ang norokno ADC ni hoite, chini sorkar ni hoite chwng kaisa proposal rinai, a jagao kaisa tourist kotor khe swnamkha hinkhe norok jotono aro tongnai rok jotono hai hinwi chwng already obono twi chini ADC haphango bo salaijak, bubagra bai bo kok salaijak, a jagao chini fund rok phaikha hinkhe, rang rok phaikha hinkhe kaisa kotor tourist place chwng aro khailainai, lukurokno aro kaisa variety khainai. Tobo phano borok sao chwngno thangnani lama kaisa tam khlaiman, forest rok bo haino aro twrwk twrwk bagan khaiphairwk, khaiphairwk. Forest ni jaga hwnwi agini borok huk chamani jaga kami rokno borok tabuk thaiplo rok, thaipong rok, hinkhe wakre rok kaiwi se borok aro bagan khlai tongo. Tabuk tei lukurok a jagao huk chanani bagwi tei jaga se twrwk twrwk khochorwi tongkha, huk chanani jaga se kwrwi kha. Obo hai khe Twikol ni para ni kwbangma chini Riyang dopha, Bru dophani takhuk bukhuk song tabuk huk chanani jaga kwrwi kha. Borok ano salaikha, "Sir, chono chini patta manmani jagano norok kisa demarcation khe rigra di." Thik Kakrasora Hajrani parani borok bo haino patta le manbaikha, borok demarcation. Tabuk patta manbaikha Tiprasa rok kwbangmano, kintu proper land demarcation khai rijakya. Hwnkhe oro bo tabuk Montang Nunasora ni bo haino Montang Valley hinwi ang bumung pharmani lukurokno develop khai rimani ani par bektigoto ya abo. ani personal hamnani bagwi, abo lukurokni bagwi, aroni je patta holder rok, borok kaisa committee khaiwi borok jotono khlailai ek loge borokni thangnani lama wngthun. Aroni simiya Nunasora, Kakrasora, Holodia bisi jotoni ak amchaini lukurok thangnani kaisa lama wngthun tourist place wngkhe. Abo hai hinwi khlairwi bektigoto ni abo borokno ang chubakha, borokno a jaga naikolnai, borokno aro nokphang, obo hai khe khlairwi jehetu ang aroni khoroksa jonoprotinidhi, borok ano vote khlai, vote rwi kwplai khaikha, borok sanma bai a jaga ang borokno chubakha. Tamo proshno hwnkha khe, o land allotment joto Tiprasarokni yago patta tongo, land allotment khai rijakya, demarcation khai rijakya. Haikhe, naidi o patta ni jodi, chwng o land je borok khotiyan dag number rimani obono naitugwi thangkha hwnkhe net o kunu jaga o se, nini map o upload se kwrwi, borokni kunu details kwrwi. Hwnkhe khe borokni jaga borok Forest Right Act o hwnkha khe patta rimani je rules hwnkha khe je jaga nini chuchuni simi, nini buphani simi, nini nuhuk sama jaga, kami kwcham jaga, a jaga rogo nijini jaga no dului abono nwng patta nadi, aroni nini khotiyan number, dag number aroni khiklai di. Obo si Forest Act right, forest right ni under o obo si act wngmani, abo bai se patta rijago. Kintu tini Tripura sarkar je patta rimani, abo kaisa phano jagao kwlaiya, khoroksani tei kaisa ganti nogo kwlai tongo, khoroksani tei kaisa dului tongmani tei kaisa jaga kwlai, kaisani tei kaisa kwlai, obono tumung tabo demarcation khainai hinkhe tanlai, bulai si thwilai, abo hai obostha wng tongbaikha. Proper je patta manthano je borok develop khai bagan kheti khlai thangnani, abo hai tabuk phano sorkar khai riyani bagwino bar bar no kwbangma chini Tiprasa leader rok obono sanmani proper demarcation khaiwi borokno land allocation khai rina hinwi rajya sorkar khaiya. Phole tabuk borok sai tong chini jaga aro Montango tamoni bagwi resort khai. Ari Montango tabuk resort khai, resort ya, tourist place khaimani a patta gwnang chini obo ha se hinwi patta gwnang rokno ang chubai rikha, borokni wngkha, abo bai tabuk lukurok kwbangma phaikha, aro tabuk nini awan bangwi phalwi nango, aro tabuk mosdeng phalwi nango, aro lukurok tabuk parking o gari tono, dugan, hajrani dugan chakha, nini chakmagarni dugan tisa phalwi mankha, obo hai khe lukurok wngya phano tabuk 100 jon thangwi tongkha. Tei aro tabuk nini bui entry fee khaima bai, akoma bai, aroni borok rokno tabuk arono development khaiwi, aro kwchajaknai jat siri, watwi phaikhe bui bokhorok bomnai jat gairing nok rok khlaiwi manwi tongkha. Hingkhe kaje obo chwngno naidi chini Tiprasa ADC amchai bisingwi se obo forest land hinwi je jagao Montang hai jagao je jagao Nunasoro borok thangya, gari thangya, a jagao obo hai khe chwng khlai rimani yagulo tabuk town chai thangkha, Delhi no, homni no lukurok naithokjagwi, Bangladesh, Assam, Kolkata, tai bibinno rajyoni borok tabuk phaiwi aro naithokjagwi thangphai tourist place no prosongsa khlai thango, obo belai naithok kaisa jaga hinwi develop wngwi tongkha. Develop wngwi tongo, lukurok phai tongkha, obo thinango teibo sombhabona tongo. Chini MP bo salangkha, even tabukni tribal welfare minister bai bo ang kok sakha, bo bo haino prosongsa khaikha, abono tei development khainani kok sakha, kwbangma DM phai thangkha, DM phai aro toilet sachi kaisa aro sanction khai rikha, DM block ni hoite khe o toilet bo haino khaijaknai. Even forest rok bo phaikha, bar bar ang bai phai malai phaikha ang thangphuru. Ang aro ani elaka, jehetu ani constituency, ani borok rok bai malainani bagwi constituency o aro ang thango, aro waisa wuisu tongo, borokni dukho durdosa aro malaio. Jehetu ang aroni jonoprotinidhi, forest department rok aro phaiwi ano tamo saphai, borok sao, "Sir, o jagao kaisa bandh the rinai, bandh the rikha khe nini kunu apoti tong?" Ani kunu apoti kwrwi, jono seba khlainani khe jonogono twi rinani, bandh thenani, lukurok twi mannai, bandh the riphaikhe ang borokno thank you rikha. O swkango borok hai phai, "Sir, o jaga chwng kaisa beat office khainai. Beat office ni le ani le o jaga malik ya, patta holder rok bai kok salai di, patta holder rok jodi borok o jaga o beat office khainani soi kha hinkhe borok thani nwng norok jaga nadi." Obo hai khe borok bai kok pailaijak. Abo simi ya borok sao sir, obo no to chwng teibo nwng aswk development khaikha, borokno chubawi chwngbo teibo development khaino. Ang sakha, "Thik ase, oro to teibo hatai kwbangma tongo, oroni JFMC committee tongo, borokno bo chwng committee, jemon chini o committee tongma hai, omo hai committee rokno borok bai obo khai mano kharap ya proposal, obo hai khe se borok bai bo kok bai." Kintu borok tabok khe ungklok twi, mane, busuk kwplar bai sui rw ta borok tabok khe ungklok twi hinkhe khoroksa jonoprotinidhi EM bo se jaga encroachment khaio, jobordokhol, jobordokhol ya na ang kunu SDM ni thani o Komol Koloi no a jaga patta ridi hinwi tabuk porjonto saniya kho. Na a jaga o ang land allotment khai ridi hinwi kebo ni thani aro je patta tongnai rok ni bagwi se DM ni thani se ang chithi swijak je obono dakti dakti demarcation khai ridi, borok ni a jaga no phona phona ni hinwi norok nai risidi hinwi. Abo chini se wngya tabo forest rok ni chini ADC amchai nai chini ha se land allotment committee chini approval sara kintu forest jaga phano kebo kunu kisu aro tangwi maya. Othocho khoroksa ang aroni jonoprotinidhi ano se bahai khe naile abo to defamation manhani kaisa oko khai tongkha borok, mane ano kaisa heyo protiponno khainani kaisa chesta khai tongkha, mane ichhakrito bhabe khoroksa jonoprotinidhi, Tipra Mothani jonoprotinidhi no borokno kolonkito khainani abo ekta prochesta wng tongkha. Kintu jonogonni sarthe, jonogon unnoyon wng tongkha, jonogon income wng tongkha, lukurok naithokjak kha, lukurok thangwi tongo, lukurok abo tai bisi kotor kaham khlai di hinwi hajar hajar lukurok thangwi sai tongo. A jagao nini forest tamo, nini sorkar tamo, forest phano wngthun, wildlife sanctuary phano, abono convert khai jonogon ni thani chwng abo yapharwi ma rinai, norok develop khai di, norok unnoti wng di, norok job opportunity man di hai hinwi. Belai khe kha nangmani kok tei kaisa kok wngkha, obo hai kheno ani elaka no develop khainani bagwi chwng aro ADC ni hoite Hajrapara gandaro sub zonal office bo tlangkha. Mungiakami sub zonal no duita bak khaiwi Twimodu sub zonal hinwi kwtal khaimani a jagao. Twimodu sub zonal ni bagwi je jaga naimani chwng a jaga no haino hai forest rok chwngno kebengwi 1 koti 5 lakh ni kaisa sub zonal tangnani. Abo porjonto se borok tabuk chwngno mana khai samung bondo khai tongo. Aro mwsa mayung lirna pho wildlife sanctuary, are mwsa mayung boro tabuk mwsa tongsi, boro ta mayung tongsi bolongo, a hajra rok school tongo, nok tongo kwbangma, joto thangwi nai di ayang para kwbangma, Twikol para bo tini forest, nini Nobojoy para bo forest, Dotto para bo land demarcation khai ri maya ni bagwi joto ni nok thaisi tabuk forest o se kwlai tongo. Jotokhon na nwng o patta no land demarcation khai riya se borok a jaga o right borok ni o dak khotiya number kwlai ya. Hai khe chwngno chini development no ADC bisingo development wngkha, wngna naikha hwnkhe kasonani kaisa naharmung. ADC o kaham khe wngthun, tourist place kaham wngthun, ADC ni lukurok, chini Tiprasa rok samung manthun, borok kaham, bui bai kaham manjakthun, bui abo mokol kero. Aboni bagwino kaisa mokol kermani takhuk tei bukhuk song norok jotono bujinani nangnai. Omorok actually chini obo kasoni ko chwng aboni bagwi tabuk kaisa kotor chwng kaisa movement no thangnai chini Teliamura tinta Bidhan Sabha kendro no twi chwng SDM ni thani chwngno obo hai khe land allotment khai riyani, patta demarcation khai riyani, tei chini o sub zonal tangmani no forest department chwngno bada khaiwi, chwngno divert khaiya khai ri tonmani, chini development ni samungno mwthagwi tonmani, oborokno chwng kha domung phunugwi dakti dakti ni chwng tabo mass tei gono deputation rinai SDM ni thani. Phole oborok je Komol Koloi EM khoroksa ADC ni EM land encroachment khaio. Aro ageni simi borok, ageni simi tourist thangya, je chwng develop khaikha, aro lukurok phaidi, chwng hai khaile hinwi samung jokhon chengkha, aphuruni simi se aro Montang Valley hinwi bumung bo phaio. Montang Valley tini aswk development wngo, lukurok tabuk aro thangnani kaisa chati manma bai hama wngwi tongkha. Tabuk teibo development khaina nango. Abo chwng dakti dakti no chini ADC ni hoite bo chwng kotor project kaisa khaina nai tongo aro tourist spot khainani bagwi ADC ni bwkhak tei abo chini ADC ni ha se, chini Tiprasa rokni se, chini borok dophani se, chini o hani bwsa rokni se. Aboni bagwino obo hai kok rok potrika o phano swithun, TV o phano phaithun, abo baseless, abo rok kunu ya, abo lukurokni se, ani ya, lukurokni se, jonogonni se, abo chwng jotoni se, abo ADC haphang ni bagwi chwng ulo khai rinai. Aboni bagwino chwng terep terep himlai tongo, twrwk twrwk chwng abono development khai tongo takhuk tei bukhuk song joto milwi hambai.